hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, service recognition incentive para sa mga empleyado kang lokal na gobyerno kang Naga, pag-uurlayan pa kang sangguniang panlunsod. Gawad paglilingkod, itinaos sa mga empleyadong haloy na sa serbisyo sa LGU Naga. 9th Infantry Division Philippine Army, pinasalamatan ang mga members kan media sa itinaong suporta. One Love, One Media Outreach Program nagpaugma sa mga residentes ng Barangay Sabang, siyudad ni Naga. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Mga empleyado kan lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga na may sobra sa 10 taon na serbisyo tinawan award basado sa kasuguan kan Civil Service Commission. Ang detalye sa report ni Antoinette Eduardo. Saro-sarong inapod ang mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Naga na may 10, 15, 20, 25 asin 30 taon na sa serbisyo para tawanin pagbistuan halawig nindang taon na pagtrabaho sa gobyerno. Saro sa nakaresibinin gawad pagilingkod service award si Arnold Diaz, Metro Aid 1 kan Solid Waste Management Office na may 23 na taon na sa serbisyo puun taon 2020 hasta 2023. Para sa iya ang tultul na pagtrabaho ang liyabe para maghaloy sa serbisyo. Magmuredan po ang trabaho mo sa kod. Sincero ka po. Iyon lang po yan. Salamat. Para kay Naga City Mayor Nelson Legacion, maski pinagmamando kang lay ang pagtaonin award sa mga haloy ng empleyado sa lokal na gobyerno. Sarong pagmidbidman subot ini sa saindang kontribusyon sa gabos na kalakawan kan lokal na gobyerno kan Naga. Number 1 mandato yan sa iraron po kan civil service regulation, itong gawad parangal sa mga empleyado for the length of service rendered. Pandua, garo acknowledgement man po yan kan contribution ninda sa gabos na esperso ginigibuta sa lokal na gobyerno kanaga. Mientras tanto, sa aldaw na Biyernes, tatawan manin kaparehong award si mga empleyado na nakaabot sa halawig na taon sa LGU Naga para sa taon 2023. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, 25,000 pesos para sa collective negotiation agreement as in 5,000 pesos para sa performance enhancement incentive ang mariresibe kan permanent as in casual na empleyado kan lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga. Susug kay Mayor Nelson Legacion, ngunya na simana pinaglalaoma na maitatao na ini sa mga empleyado. Mantang ang service recognition incentive ang pag-uulayang pasubuot kan sangguniang panglungsod. Naipromesa na po na itong CNA sa PEI, dapat ma-process, dapat ma-release na within the week. And so by tomorrow, mapasar natin kinakaipuhan na ordinansa para maitao si nabanggitan ng kantidad, 25,000 CNA bonus and 5,000 for performance enhancement incentive. So total of 30,000 pesos kada permanent and casual employees. Itong SRI, didesisyonan po yan sa Friday. That will be the last session of the Sangguniang Panglungsod. Sa iba pang Bareta, matrayumpo sinaging pag-rescue kang City Social Welfare and Development Office Kanaga sa mga badyaw na yaon ngunyan sa sentro para subuot mga ruling. Alagad nahahandal ang CSWDO na baka liwat makasabat nin aksidente an mga ini, siring ka nangyari ka na kaaging taon na sarong badyaw na aki ang naligis. Susug ki Miss Annabel Vargas kan CSWDO. Apuera Kanaga, nakawarak man subot sa ibang banwaan sa Camarines Sur an mga badyaw para aprobitsaran ang kasiributan ngunya na holiday season. Peligro, lalong-lalo na itong mga nakakararuling sa auto. One time nga nagpundo kami dyan sa may Colgante. Igwaning natambol, nakabit. Kaya nagpundo si auto, nagpundo man kami. Ito pala,
may aking kaibang sadit na yaon sa laog kang auto. Kaya pag pundo, nagtaragbang. So ang danger kanyan, baka mapamaksinda. So, Padagos sa mga bareta, pinakarhay na parking area sa 3rd floor Canaga City People's Mall, bukas na giraray sa publiko urog na sa mga masaraod. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. Ini ang pinakarhay na parking space sa 3rd floor kang Naga City People's Mall. Nakampetsa 16 kan presenteng bulan pinagbukasan na sa publiko. Susog ki Market Enterprise and Promotion Office Head Ramon Florendo. 17 na 4-wheeled vehicles as in 20 na tricycle ang pwedeng makapag-park mantang may loading area man para sa mga senior citizen. Mga bados as in PWD na ma-parking as in masakat sa Naga City People's Mall. Very clear na itong mga delineation kay itong mga slot cam mga parking, and we hope maximum of 70 4-wheel vehicles ang kaya tang i-accommodate duman. 20 service delivery tricycles, igwamaning unloading slot for public utility tricycles, pero para duman sana sa mga senior citizen, PWD and pregnant women, they pwede mag-standby duman ng tricycle o kaya magpasakat kung di ka duman kabali sa tulong sektor na ito. Idinagdag pa ni Mr. Florendo na yaon naman sinda sa pilot testing kan pag-implementar kang regulated parking sa 3rd floor kang Naga City People's Mall na ipapasunod sa masunod na taon. Nasa pilot na po kami for the full implementation sa January 8 ning regulated. Sabot sabiyon, 2 hours na lang ang maximum and you have to pay 10 pesos itong entry fee plus 5 pesos in excess for every hour excess. Ang pagbubukas kang nasabing parking area sa Naga City People's Mall ang pinagtungod sa petsa 16 kung sain puunaman kang kaseributan para sa pagsilibrar kan Kapaskuhan. Mark Mendoza para sa One Media TV48 Naga Newsbreak. Mientras tantong niya na hapon, nagkaigwanin meeting ang Task Force Paputok para liwat na determinaron ang mga susunodon na patakaran kan mga maokupar sa gilid kan salog sa baba kang Naga City People's Mall. Sa petsa 23, tutugutan ang pagtienda nin paputok sa designadong lugar na pinagdeterminar kan lokal na gobyerno kan syudad ning Naga. Ma-meeting po ngunya na hapon ang Task Force Paputok. Expectedly December 23 to 31 ang tirindahan duman sa Riverside kang People's Mall. Sa pagbabalik kang Newsbreak, 9th Infantry Division Philippine Army tinawan importansya ang media sa programa kan AFP. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuwalta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all.
Let's go Tigers, bangon na. Simoy ng hangin, may saya. Paskong Indiano, narito na. Paskong may bagong pag-asa. Let's go Tigers, halika na. Ikwento ang diwa ng pag-asa. Isisigaw natin sa mundo. Ito ang Paskong Indiano. Ang Pasko ng kampyon, si Jesus ang aming inspirasyon. Ngayon siya'y isinilang, mga Indiano ating siyang hadugan. Ang
Maligayang Pasko at maligong bagong taon sa ating lahat. Ikwento ang diwa ng pag-asa, isisigaw natin sa mundo. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sa paagi kan simpleng pagtiripon kan gabus na chapters kang 9th Infantry Division Philippine Army Press Corps kan nakalihis na Sabado, ipinaabot ni Major General Adonis Bahaw, Division Commander kang 9th Infantry Division Philippine Army, ang pagpapasalamat sa mga miyembros kan media nakatuwang ninda sa pagdiseminar nin impormasyon, urog na ang paglaban sa fake news. Kaya isa sa pinaka-importanteng haligi ng aming operasyon ay ang Civil Military Operations sa Triad. Kaya po ma'am, hindi po namin pwede ipasantabi o walang bahala ang importansya ng media. Maraming salamat po talaga sa inyo lahat. Padagos pa sa mga bareta, inot na pagkakataon binukasan sa patio kan St. Rafael the Archangel Parish sa Pili, Camarines Sur ang bangketo sa Pasko kan nakaaging Biyernes, December 15. Pinanginotan man ini ni Father Wilmer Tria Cura Paroko kan nasabing simbahan. DTI Camarines Sur Provincial Director J. Ablan asin Mayor Tomas Bongalonta Jr. kan Pili, Camarines Sur ang bangketo sa Pasko. May 37 booth na igwanin man lain-lain na tradisyonal na pagkakan na bukas po alas 8 nin pagkabanggi sagod alas 12 nin matanga. Asin mabukas liwat alas 3 nin pagkaamay na pagkaaga para sa mga masimbang gabi. Sigun kay Father Wilmer Tria, obheto ninda na matabangan ang saradit na negosyante asin maibalik ang pag-apresyar kan mga tao sa mga tradisyonal na Pilipinong kakanon. Sa police report, 8 banwaan ang naidagdag sa listahan kan drug-cleared municipality sa Camarines Sur ngunya na taon. Susug kay Police Captain Marlon Liadok, tagapagtaram kan Camarines Sur Police Provincial Office, mas halangkaw ang nasabing bilang kumpara kan nakalihis na taon na sulamenteng banwaan kan Magaraw asin Siruma, Camarines Sur ang nadeklarang drug-cleared. Maging ang bilang kan barangay na drug-cleared ang minaabot na sana sa sobra sa 300 na barangay sa Camarines Sur. Drug clearing operation, maganda naman po. Last year, compared to last year na 2 lang po yung ating drug cleared municipality, which is itong Magaraw and Gainsa. Ngayon po nadagdagan na po, 8 na po yung ating drug cleared municipality. At yung pong ating mga barangays na out of 1,036 nasa 300 plus na lang po yung uncleared natin. Sa iba pang bareta, mga senior citizen asin kaakian sa Barangay Sabang, Siyudad ning Naga, pinaugma kan One Love, One Media Outreach Program. Ramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Junior Correspondent Franz Lanuzo. Sa huring sarong semana bago ang Pasko, ginibuan One Love, One Media para maghatod din kaugmahan, pagkasararo asin pagtaong mga regalo. Pinagibo ang aktibidad sa covered court kan Sabang, Naga City kung saan nagpartisipar ang mga kaakian asin mga senior citizen. Ang nasabing aktibidad inorganisa kan One Media TV48 Naga, Naga College Foundation asin NCF Central Student Government sa pakikitabangan kan The Generica Drugstore, Ako Bicol Party List, Tigers Cafe, Crown Hotel, Romantic Baboy Naga, SM City Naga asin PLDT Home. Saro sa nagtaong mensahe ang supervisor kan Generica sa Naga, sigun kay Miss Camille Subong, saro sa obheto ninda ang magtaong ginhawa. Kaya nagduduman po kita sa mga barangay, bako lang sa drugstore. Kita na po mismo nag-reach out sa community para magtaon ng libreng konsulta. Para dako lang tabang na din po inis sa tuyang mga katugangan. Dagdag pa ni Miss Subong, igwapang branches ang Generica sa manlain-lain na lugar sa Naga para magtaong libreng BP as in free check-up. Available din po ang libreng BP po and libreng check-up po sa tuyang tulong branches po sa Generica Drugstore. Igo po kami sa San Felipe, San Francisco, tsaka sa Villa Grande. Daima nagpahuri ang One Media Campus Correspondents, NCF CSG Volunteers, College of Arts and Sciences Student Council na ipahiling ang sa indang bilog na suporta sa aktibidad. Kabali sinda sa nanginotan para maging marhay asin matrayumpo ang mga pakawat
orog na sa pagtaong mga regalo asin food packages. Nagpaabot man ning pasasalamat ang SK Chairman kansabang na si John Nino Rialda sa iyang komunidad para sa papaabot na Pasko. Sana po, ngunya nakapaskuhan, maging maugma, asin maging marhayan sa tuyang kapaskuhan. Sa gabos po ng mga taga-Sabang, Merry Christmas po and Happy New Year. Saro man si Nanay Cristina Balondo sa nag-atindir. Susug sa iya, ini an enot na beses na nagkaigwasa sa indang lugar ning arog kaining aktibidad. Dapat, masunod giraray ini. Sa paagi kan One Love One Media, maawot kaini na maipumati ang diwa kan Pasko. Sa pagtaon ng kaugmahan asin regalo, mahihiling sa kada lalawgon ang kaugmahan asin pasasalamat na saro sinda sa naka-eksperyensya kan aktibidad na ini. Para sa One Media TV48 Naga, Franz Lanuzo, Newsbreak. Mga tugang 7 aldaw na sana, Pasko na! Ang Christmas countdown na ini hatod sa Indok ang Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na pwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day balingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.